Aijja 1 tarík September 2021 buidbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Sára duniyar dec ókkolor town ókkolor bútore Yangon town hoóde híyan hókkol townot aró security sára town boni giyói en hoiyóre Briticot asé de The Economist Intelligence Unit hoóde dhaáhíbar torfóttu boyan goijjé. Bormar mazé military power ore hári loiyóre military adde fulic ókkole terrorist sontorasi hámla goríyóre boc no fura de gura fuain 82 zon foijjonto mari félaiye en hoiyóre siyasi kodi ókkol ziyól foille modot goré de AAPP buli hoiyóre dhaái asé de híbaye elan goijjé. Arkan state or IDP camp or mazé power ore hári loiyé de military r hókumote 45 bosóror uore óiye de Rohingya musolman ókkolore Covid vaccine maredde héçe media reporter ókkol gólibolla buliyóre ejazot no der. IDP camp ot zindigi háçadde Rohingya musolman ókkole honó ham hóros gorí no faronor zoriya hána fina loi beca beci duk far en hoiyóre IDP camp ottu Rohingyar murubbi ókkole boyan gorér. Sagaing Dengor Dipeyin buli hoiyóre town asé de híyanor elakar mazé Bormar zalem military r gari tinnánore bom fuçaiyóre military ókkol beca beci maijjé. Afganottu Amerikar military ókkol Ogostor 30 tarikor mazé beggúlun neeli giyói. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóborore fúnor, hár uggúa Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Ek thaimor mazé cóco dóri bebsa ógera ókkol loiyóre beca beci cúndor accíl de Yangon hoóde town yían ehón sára duniyar decór town ókkolor bútore beggúlunottún aró security sára town boni giyói en hoiyóre Briticor mazé asé de The Economist Intelligence Unit buli hoiyóre dhaái asé de híbaye boyan goijjé. Sára duniyar decór town ókkol asé de híntin háittán townor digital security, health care, building ógera ókkol, atarafor hálot ókkolore hítara study goríyóre elannama híyan neelaiyé. Sára duniyar dec ókkolor townor bútore Yangon hoóde town híyan beggúlunottún aró security sára town boni giyói. Híyar baade Pakistanor Karachi, Venezuelar Caracas, Misiror Cairo, Naijeriyar Lagos hoóde town híino héndilla security sára town boni giyói en hoiyóre dhaái híbar torfóttu boyan goijjé. Sára duniyar mazé dec ókkolor town ókkolor bútore beggúlunottún aró security asé de town ókkolor listi elan goijjé de héçe Denmarkor rajdháni Copenhagen, Kanadar rajdháni Toronto, Singapore, Sydney, Japanor rajdháni Tokyo híinore elan goijjé. Bormar mazé military power ore hári loibar age security r babote sára duniyar town ókkolor listi elan goijjíl de thaimor mazé 2 lomborot accíl en hoiyóre elan goijjé. Bormar mazé military power ore hári loiyóre 2021 or mazé Rengumor hálot beca beci hóraf ói giyói de en hoiyóre hítara boyan goijjé. Bormar mazé military power ore hári loiyé de ehón 7 mac foijjonto hañsar gai de thaimor mazé Rengumot asé de public ókkolor honó security r guarantee nái en hoiyóre dhaái híbar torfóttu boyan goijjé. Public ókkol rasta neelileyó Bormar military adde fulic ókkole guli mari mari bon mari féle, ar héndilla dóri dóriyóre bon goré. Góror bútore táileyó hítara górore cek goríyóre, manúic ókkolore dóriyóre hórtal goijjé de héçe cámel asé, PDF or mazé cámel asé, héndilla dhoilla bodhoilla elzam lagai lagaiyóre dóri bon gorér, guli mari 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 féler en hoiyóre dhaái híbar torfóttu boyan goijjé. Bormar mazé Februarir 1 tarikor mazé military power ore hári loilóti cúru goríyóre aij foijjonto military adde fulice terrorist sontorasi hámla goríyóre guli mariyóre 18 bosór no fura de héndilla gura fuain 82 zon foijjonto mari félaiye en hoiyóre siyasi kodi ókkol ziyól foille modot goré de AAPP buli hoiyóre dhaái asé de híbar torfóttu boyan goijjé. Ehóno Yangonot Mandalay mazé military adde fulic ókkole PDF ore tuar ar hórtal goijjé de public ókkolore tuar en hoiyóre góttu zaiyóre manúic ókkolore dóri aner, héndilla dóri aner de héçe gura fuain ókkol beca beci cámel asé. 17 bosór furaiyé de Mon Cheng hoóde híbare Ogostor 28 tarikor mazé Yangonottún góttu dóriyóre loigiyói. Góttu dóri loigiyói de hítar aijó bafmaye honó kessú hóbor nofar en hoiyóre femili ókkole héndilla boyan gorér. Héndilla Ogostor 22 tarikor mazé yó Yangonor town Ukalappa buli hoiyóre town asé de híyanor mazé Maiyatar ofisot bom fuçaiyé dé híin loiyóre elzam lagaiyóre Mon Sein Ong hoó dé hítare dóriyóre loigíl goi. Dóri loizaiyóre militariye zulum gorí baijjaiyóre mari feli mora lacoré femilire gosái dil. Ehón Bormar militariye pawaroré hári loiyóre baade pablikor janor malor honó geranti nái. Hítara zaré zendilla andacá lage héndilla dóri dóri loizaiyóre bon gorér, ar héndilla zulum goríyoré mari féler, en hoiyóre Rengumottún pablik ókkolé héndilla boyan gorér. Héndilla saik gorí zulum gorí mari féliyóre hítara Covid biyaram loiyóre moijjé dé en hoiyóre héndilla elan gorér. Arkan State-or IDP kemfor mazé 45 bosóror uore furaiyé dé Ruáingga musolman ókkolóre pawaroré hári loiyé dé militarir hókumote Covid-19-or veksin mara cúru goijjé. Covid-19 veksin maredde héçe midiya reportar ola ókkol gólibolla giyé dé thaimor mazé héçe sikiuriti zimma loiyé dé militari ar dé fulic ókkolé midiya ola ókkolóre gólibolla buliyóre ejazot no dé en hoiyóre Arkanor hóbor lege dé Western News buli hoiyóre midiya asé dé híbar editor Tun Ta hoó dé híbaye boyan goijjé. Arkan State-or mazé ehón IDP kemfot Ruáingga musolman ókkol zindigi háradde héndilla Mog bagi ar dé militarir dormiyanor loráir zoriya yó Mog ókkol IDP kemfot zindigi hárar. IDP kemfor mazé Mog ókkol zindigi háradde héçe Bormar militarir hókumote Covid veksin maredde héçe midiya reportar ola ókkol gólibolla ejazot diyé. Ruáinggar IDP kemfor mazé Covid veksin maredde héçe midiya reportar ókkol gólibolla buliyóre ejazot no dé. Midiya reportar ola ókkol Ruáingga musolmanor Covid veksin maredde héçe gólito mone hoilé uoror hókumotor ejazot laibo en hoiyóre Arkan State-or hókumotor zimmadar uggúaye boyan goijjé. Ruáingga musolmanoré Covid veksin maredde héçe midiya ola ókkol kiyólla gólito no der yián añára báfi no farir en hoiyóre IDP kemfottú kessú Ruáingga musolman ókkolé héndilla boyan gorér. Ekebor IDP kemfor mazé zindigi háradde Ruáingga musolman ókkol ehón Covid-19 biyaramor thaimor mazé honómikká zaiyóre ham hóros gorí no faronor zoriya hána fina loiyóre beca beci duk far en hoiyóre IDP kemfottú uggúa Ruáinggar murubbi U Moico Sing hoó dé híbaye boyan goijjé. WFP torfóttu Ruáingga musolman ókkolóre uggúa Ruáingga musolmanolla buliyóre 500 tiañ foijjonto kimot asé dé hédun malsamana modot goré. Kintu híino hámica no fai, híin loiyóre no kula. Ruáingga musolman ókkolóre Bormar zalem militari ar dé terrorist Mog ókkolé 2012 mazé oittorfiya hámla goríyoré Aikkafot asé dé Ruáingga musolman ókkolóre gór duar ókkol furai di félaiyóre hítararé IDP kemfor mazé zindigi hára forer. Aikkafot toónor uore Serunsu, Majjim Mraing, Mingem, Bume hoó dé fara híinor mazé Bormar sikiuriti fors ar dé Mog ókkolé zaiyóre Ruáingga musolmanor gór ókkol furai di féli, Ruáingga musolman ókkolóre mari félonor zoriya Ruáingga musolman ókkol Sakki fara, Dapain, Taicom buli hoiyóre fara asé dé híinor mazé 14wán foijjonto IDP kemfo kúliyóre hítara héçe zaiyóre táikke. Ruáingga musolmanor gór duar ókkol ziín niki Bormar zalem sikiuriti fors ar dé Mog ókkolé furai di félaiyé, héçe ehón Mog ókkolé góliyóre gór duar bañdí félaiyé en hoiyóre Ruáingga musolman ókkolé héndilla boyan gorér. Ruáingga musolman ókkol aijja IDP kemfor mazé zindigi háradde bout bosór foijjonto ór. Ruáingga musolmanor mamlaré sára duniyar torfóttun bañi dibolla, fáisala gorí dibolla buliyóre Bormar hókumotoré lattát precar diyat asé. Aij foijjonto Bormar hókumote Ruáingga musolmanor mamlaré honó kessú fáisala gorí no der. Hás goríyoré Arkan State-ot asé dé Ruáingga musolman ókkol ehón ek zagattú ek zagar mazé solafira gorí no farer, ham hóros gorí no faronor zoriya Ruáingga musolman ókkol hána fina loiyóre beca beci duk far. IDP kemfor mazé zindigi háradde Ruáingga musolman ókkolé hítarar nizor nizor zagar mazé wafes loi zaibolla buliyóre Bormar militarir hókumotoré aros gorát asé. Arkan State-or mazé honó Ruáingga musolman nái dé híyan baádurir sáte hoibolla buliyóre militari lidar Min Aung Hlaing-e hítar mataátot state-or hókumotor zimmadar ókkol asé dé híine boyan goríbolla buliyóre gufuniya ordar ekkán neelai diyé dé híyan RFA Barmis midiyaye faiyóre RFA Barmis midiyar torfóttun elan goijjé. Bormar mazé 135 dóilla koum asé dé héçe Ruáingga nái. Arkan State-ot asé dé hín Bangali. Hítararé Bangali buli hoiyóre saf saf goríyoré bahádurir sáte hoibólla. Ar hátiyar dóijje dé bagir dhái ókkolóre ar bum fuçadde mamela iínoré bon goríbolla. CDM or mazé cámil óilde hókumotor sasoijja ókkol ar motto hókumotot góille dé híinoré disturb gorédde, híinoré ekcen loibolla bóliyoré Junor 8 tarikor mazé military leader Min Aung Hlaing-e hítar hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkol loiyoré rajdháni Naypyidaw mazé mitin goijjé dé thaimor mazé cúwa order híyan neelai diyé en hoiyóre RFA Barmis midiyar torfóttun elan goijjé. Cúwa elan nama neelai diyé dé híyanoré Ogostor 20 tarikor mazé Arkan State-or hókumotor eçé foóñsai diyé en hoiyóre RFA Barmis midiyar torfóttu boyan goijjé. Sagaing Dengor Dipeyin buli hoiyóre town asé dé híyanor elekar mazé Tienca Cerua buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé Bormar zalem militarir gari Ogostor 31 tarikor mazé tinnán foijjonto aiyédde híinoré main bum fuçaiyé. Main bum fuçaiyére gari gura nuksan goijjé, military ókkol moijjé. Kintu hozon moijjé híyan sóiyi gorí hóbor faa no za. Main bum fuçaiyé dé híin hon dhaiye fuçaiyé híyano elan no goré. 2001 Septemboror 11 tarikor mazé Al Kaidaye World Trade Centeroré attack goijjé dé híyanoré bahana deháiyoré Amerikaye Afganoré kobza goijjé dé 20 bosór foijjonto ór. 20 bosóror bútore Afganottún Amerikar military ókkol ziín niki accíl híin beggúlun Ogostor 30 tarikor mazé beggúlun neeli giyói en hoiyóre Amerikar hókumotor torfóttu boyan goijjé. Goto cómbare Amerikar military ókkol Afganottún beggúlun neeli giyói, kintu Amerikar militaryre modot goittó dé Afganor pablik ókkol 810 házar foijjonto táki giyói en hoiyóre Amerikar hókumotor torfóttu boyan goijjé. Amerikar militaryre modot goijjé dé Afganor pablik ókkol híinoré Talibane zulum goríbo dé yíanor babote yó Amerikar hókumotor torfóttu becá-becí sinta zahér goijjé. Amerikaye Afganor mazé larái salail dé thaimor mazé 2000 biliyon foijjonto dholar hóssa goijjé en hoiyóre Amerikar hókumotor torfóttu boyan goijjé. Amerikar hókumotor torfóttu boyan goijjé dé héçe ehón Afgan loiyóre ar larái no solibó, diplomat rasta loiyóre, Afganor hókumot loiyóre taallukat solibó en hoiyóre Amerikar president Joe Bidene boyan goijjé. TMTVr hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé becá-becí cúkuriya. TMTVr hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor pejor mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channeloré like goró, comment goró, share goró, Facebook pageoré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muntún fottí din házir ói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.